Jangan tunggu lama-lama, nanti lama-lama aku diambil orang. Apa itu? Lima lagi. Belum. Dua. Ada minum itu kamu? Tiga. Minum. Belum. Ndak ada minum kah? Ndak ada, hitung saja terus. Ndak ada minum. 2,5. 2,5.